La neli hem iklo, neli men Tekla Rongphar. Atumi neli bang kave aphi si Bongali atum ahur pene bang pharo phone ajok vangsi nala lahelo jo. Lapen ke la nala ta BCP logai si kihutpo, penap penapdik pen neli hem aphan anta penap penapdik phri nangpo pusi neli bang ave aphi ningje tekanglo. Inut banghini kechetong lun do neli bang ave. Laso aphi kute la pai kangpai anta phri-et nangpo, hem kute ta phri-et nangpo. Lapusi kute kang pusi pu lasi non neli tuve aning asam kechevang si karjulong si nanglitum aphan Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen dak Duar Bagori jitu kelong abang MAC Richard Tokbi atum, nanglitum prapjin pen penap penapdik nelitum aphan lahai nangpachini dak asonte nelitum mepa kap hem nangsi phidak lo pute neli ke kedo athai dak avelo. Ji konat lama kedoji. Nai nanglitum aphan puthot neli nangkachiningri thu. Atumi ameti, atumi a-Bongali kevang atum nangkachetong atum do, nanglitum pen ta nanglitum alam arju nanglitum abirta longpo. Ahok alam tumi neli kachetongdun, lasi tumi Bongali atum kaningje kang alam ke alangli non kan nanglitum aphan nangphan pachini alam, laso lahelo. Neli ta arjudun longlo, neli ta chetongdunlo. Kardom. Bongali atum tumi kethan ta nelitum aphan than pachini kang alam abang ke lapu helo. La hem la nala pen apar pai kangkai lapen ke hem kechikim anta nommat phri-et nangpo lapen nangtum lapu an ke vangderi la Karbi Anglong, Karbi Anglong nangtum chedovet noi, nelitum lapu nangtum nangkap di pusi alangtum, ala Bongali atum nelitum aphan nangkap di kanglo. Lasi nelitum ke Karbi Anglong si kachedolo puvoiphit alangtum lason si nelitum aphan nangkurong. Lasi koson. La ilitum kachinghon, longri kachinghon lapen ke la khei kachinghon abangphutin mate asongtin setame pine organize atum ba council kachari atum kethe keding alanglitum aphan setame nanglitum aphan chiningri thuvai phaklo. Son thakthak si nelitum kopilo. Nelitum ke Golaghat district le kedodun kali, nelitum ke Karbi Anglong district under si nelitum ke kachedo. Bang ko-anlo ne laso dak longle nangkeparlo kilometer 2 ke 3, lasonsi nangkeparlo do. Jitu la alanglitum sa ke-e-et, sa ke-e tang ajo an setame nelitum kachethekdam kachinidam abang ke lake Karbi Anglong chadi lang. Lasi non nelitum dak arlo chedokok si akasik sa kedokok kopilo nelitum Karbi Anglong ahoi pu abang ke nelitum dak pen dak rai kalilang ho. Nelitum chedambom ta dolang ahoi along an kachileji aphan ke. Lasi nanglitum aphan klardak pen nangpachinilo. Lasi kethe keding pen kethek kere atum do-an setame vangnon, nanglangnon, lapen ke cherap cheto nang. Ansi nanglitum aphan. Karbi Anglong Autonomous State, Autonomous District Council kacharikon member, kethe keding agehai atum aphan, nangtum aphan chiningrilo. Je nelitum dak ladak Golaghat district pen Karbi Anglong district ahoi kedo akasik sak nelitum kesung keboi. Lasi labangso nelitum non nangtum aphan chepaklangdunlo. Ladak kedo arong ke lake rong ni do, Bajong Kro lapen ke Timung Sengnar. Nelitum ko-anlo ma kedo mane ningkan 78, ningkan 10, ningkan 15 aphrang pen setame lason homoisa si nelitum longdo. Setame Karbi Anglong nelitum kethe keding, kejapon kethe keding atum setame nelitum aphan nangchelangdun phrang asonsi mandetlo pini arni anta. Lasi nelitum ke ladak ahoi mate border kedo atum ke nelitum ke paisong lo. Paisong jong itum chini kadokave setame bari ke-e kesom ahormu si paisong jongsi pai jongsi pasekem ke te ilitum bari arlo keji phosol si itum chumove. Lasi nelitum ke dak ke dokho thoi nelitum ke border area along nelitum ke paisong lo si nangtum jasemet pera lamthe puthai ba nangtum dak nelitum paisong along bangsi bisi nangcherap nangchetudun nangji ma pusi nangtum aphan chiningri. Lasi kethe keding atum nangtum aphan chiningri thulo thalo. La border det le nelitum kachesong lo jen pen je a facility dak Karbi Anglong ahoi nelitum alongsi nangtum aphan nangchelangdun bisi nangpo. Tem pini arni anta nelitum ladak ilitum Karbi Anglong pen setame facility puta, nelitum dak nangtum facility nangpi puta chetheklongle lang. Lasi nangtum aphan kapachini ke lapu helo. Je kethe keding atum nangtum prapjin pen nelitum along vangra, nelitum akeduk kesung along nangcherap nangchetu.